Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita lanjut, Pak Ibu, willau lokor ninnawa madecetta, tabe kepada massidekkasi, kepada membaca surah Al-Fatihah, takiringangi baca Fatihata, appalanna lokko ri alena tomatoatta almarhum Haji Basri. Insyaallah mamuare ri lolongenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaluangi mi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji mi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Haji Basri. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ayo. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Itu namanya retensi. Ada toh. Najinna gamma sigi daging. Iya. Bapak, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu tutu de gaga dui, Pak, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapile? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Iye. Oh, sehat na mega dui. Iya, makanya usah to sehat na mega dui. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir, narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbi'na, Pak, tabe. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kenroko melo lao, naseng Puang Allah Ta'ala. Eh, jamaahna Kariango, kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan selalu mengikutimu, kata Allah. Jadi, amateang itu maccio okko idi, Pak, Ibu. Iya. Bahkan kata Imam Al-Ghazali, akka 70 itu malakal maut lo cellengiki lalenna siesso siwenni. Akka 70 itu artinya setiap 20 menit losiki nacellengi malakal maut. Losi nacellengi Pu Imang. Oh, de'pa. 20 menit kemudian nacellengi si. Oh, de'pa, sanre-sanre mopi. Jadi tabe. Jadi de' namabela malakal maut setiap 20 menit engka lo cellengiki. Qul yatawaffakum malakul maut, yako engka ni parentana Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, malakal maut, lo ko cabu, cabu ni atu." Naeksekusi ki malakal maut. Iya. Iyana sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namu token roko melo lao, namu token roko melo makkadicubbu, yudrikkumul maut. Makanya tabe aja na tellau ya matiang. Pakkulinga siki iya, Bunda. Ibu. Oh, Besti. Oh, iya. Iya, jadi tabe ada video, Bunda. Iya, melo tulunga iya ko engka HP ta, buka YouTube, tulis Nukman Besti. Iya, engka ni tu okko tu. Insya Allah kita akan upload kita punya video malam ini. Jangan lupa di like, comment, and share, Bunda. Dan jangan lupa di subscribe. Iya, subscribe maksudnya. Insya Allah, iya ko ta subscribe ri Bunda, Pak, massidekka ki tu lokko ria. Insya Allah saya doakan ki yang subscribe, napaloangi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe Bunda, aja na tellau ya mateangnge. Iya. Nasaba ibu-ibu ini tu, ele paringerangi. Biasa tu ibu-ibu ya ko masussa ni pakkalinanna. Biasa ni massu ada maka, ya ko makkuni pakkalinang lo mirang mani matewe. Iya, ya apa tu ranewe de to. Iya. De nangka wangkalinga iya. Makkunri biasa. Iya, de to nangka makkakira. Oh, de to gaga koe. Okko mi anu lappa-lappa. Iya, tapi maka ternyata iya ada ini diharamkan dalam agama kita, madosa ki Bunda. Aja na. Jadi aga paling pigau, Ustaz? Nasi masussa-sussa nangka toni lekkai tu likki dosa lato. Biasa. Iya. Zaman-zaman orang ini. Tapi angkat tangan kita, ya Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, Puang. Ya ko maega deceng napapole tuo-tuongengnge tapatuo ka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Iya ko maega to deceng napapole matangnge. Ai, ai, ini terus-terus. Inilah yang kita mohonkan kepada Allah. Di? Oh. Pak Besti. Inilah yang kita mohonkan kepada Allah. Di? Iya. Tapalani. Tapalani. De'pa, aja na tapabbasa Ara. Iya. Cukup tapabbasa Ugi makkadai Puang, iya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge mi, tapatuoka. Tapi nayakia iya ko maega deceng napapole mateangnge Puang, alani taro-taro. Inilah yang kita mohonkan kepada Allah. Iya, nih. Paham nih, Bunda? Tapaham nih? Jadi, coba baca doana. Atau manre beppa. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Sebelum malakal maut ditugaskan untuk datang menjemput nyawa kita, ternyata engka tanra napano Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Oh, Pak. Oh, matinro ya, Bapak. Oh, Pak. Ah, ya, masuk matinro, Pak. Ternyata sebelum malakal maut mencabut nyawanya seorang hamba, engka dulu tanra napano Puang Allah Ta'ala tu. Ya. Kata Imam Al-Ghazali dalam sebuah kitabnya, ada tanda kematian yang Allah turunkan kepada seluruh hamba Allah. Naleng maneng Puang Allah Ta'ala itanre. Cuma persoalannya, ijeppuiwi ga atau de'? Iya masegi ga atau de'? Iya nih. Iyana tompai tu lolota, Pak, Ibu, biasa tu kawan tangkalinga. Tomatoatta, kata, "Iyaro neneku ya riolo jago, napasipulung anakna pole Kalimantan, bayangkan belana pole Malaysia, lobbi lisu, pas engka anakna wi mate toi, jago." Padahal engka memang to tanra napano Puang Allah Ta'ala. Iya. Tanda yang pertama yang Allah turunkan adalah tanda 100 hari. Apa, Pak? Oh, Pak. Tanda 100 hari kematian napanoi Puang Allah Ta'ala. Tanda 100 hari ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Jadi baca, Pak. Ko puraki massempajang asara, tabe taparessa aleta. Makanya, ampai, engka de tapanritata, anre gurutta, iya ko pura ko massempajang asara, na aja mutampa makkedde. Kenapa? Tanda kematian Allah turunkan ternyata setelah selesai sholat asar, Pak Ibu. Iya. Jadi hati-hati ki. Di. Taparessa aleta baja, Bunda. Apa tandanya yang Allah turunkan, Pak Ibu? Ada perasaan dingin. Mekkeki. Ih, apa jadi mekkeki aku dia? Lain, lain, lain mekke AC. Tiba-tiba puraki mabbarasallang. Baca-baca, bisa ditepa. Nah, ternyata tanda ini hanya sekejap, Bapak Ibu. Iya. Narampai tapanritata, de' nametta. Kayak berlalu nih. Bisa datang. Wah. Oh, Besti. Ya ko puraki massempajang assara baja na tiba-tiba tappa mikkiki. Tabe 100 mani assona. Pokokna iya tu dagingnya ko freezer, abbereanni. Aja natataroi. Ini tanda yang pertama. Yang kedua, tanda 40 hari. Opa, tambah micali. Tanda 40 hari yang Allah turunkan lagi-lagi setelah selesai salat. Jadi tabe. Ya ko purani massempajang asara, taparessai, tajeppui jolo aleta. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala. Naijeppui alewe, idapi iro tanrae, Masya Allah. Apa tandanya? Bebbi possi. Bu. Bu. Tuh. Iya, punya waya, bebbi bapak langsung nak lisu bola. Tania malakal maut pole itu. Terus ada bapak. Bapak melek-melek to. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya ko bebbi possi e. Iya ko puraki massempajang asara, Pak, tiba-tiba bebbi possi. Ada kan iya tu ko bebbi watakkale ipirasai tu, Pak. Iya, okko itu apa je senna bebbi? Iya, bebbi ni. Kegi-kegi bebbi musti pirasai. Mau je anu kurang bebbi. Iya, iya, bebbi. Musti pirasai, Pak. Iya. Kenro-kenro bebbi musti pirasai, Pak. Apa je na bebbi ko popang? Iya, kokoni possi ta bebbi ibu, bapak, tabe. 40 mani esso. 40 mani essona, Bunda. Iya. Selanjutnya, setelah tanda 100 hari, tanda 40 hari, yang ketiga Allah turunkan tanda satu minggu sebelum kematian. Oh, tambah bicara. Tapi tanda ini hanya diberikan oleh Allah kepada saudara-saudara kita yang sakit. Tau malasai mi. Iya. Tau de nangka manre malasai, dua ngesso ni dua penni de nangka nanre. Tiba-tiba millau nanre. Biasa ki kapang tu? Katu kapang keluarga? Iya. Mate anu, namanre ni kasi wenni tu. Ternyata, Pak, iya ko ijeppuiwi, musti panguju madeceng itu keluarga. Anu de nangka namanre tiba-tiba, he. Ana, melo kasa di manre sokko, palliangi sokko. Sokko. Iya, naro kucele-celengi bosarae makkada ka engka gajero sokko bagadar. Oh. Apa micawe i? Tapi kuita makkada ka cantik manis mi jawita mega. Aja na tolong melli, ma lo gamasi ki, aja, aja, aja. Turang, turang ni. Aja na ngaji aja na. Buat ma aja na. Oh. Gerto je Ustaz, tania urusan sokko iya Ustaz. Oh. Tanda 7 hari Bunda tabe, bae. Tau malasa tiba-tiba millau nanre, anu de nangka namanre. Itu adalah tanda kematian yang Allah turunkan kepada hambanya. Jadi, ko engka tau malasa, Pak. Iya. Ko engka tau malasa naseng alena. De nangka namanre tiba-tiba millau nanre tabe. Pangujuni sibawa madeceng, wedding jaji itu adalah tanda kematian yang Allah turunkan. Iya. Kemudian selanjutnya setelah tanda 7 hari, ada tanda 3 hari. Wuh, tambah micawe. Oh, mesti. Pakanjaki. Tellu masuk ni. Lagi-lagi tanda ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Bu. Apa tandanya? Mabbebbi pakkalawanganna anjingnge, Pak. Oh, Besti. Bebbi pakkalawanganna anjing. Iya ko pura tu massempajang assara baja, Besti, natappa bebbi pakkalawanganna. Lisu naki pudangi bapakna, makkeda, "Sayang, lao dampengka maraja." Kada bapakna, "Maga ko jitu?" "Ai, tellungesso mana je kapang tu." "Emang barang kaji?" Nasaba bebbi ni je pakkalawanganna anjing ni je. Makkedai lakkainna, "Aja sa musalaiki." Ceh. Ayo. Goreng-goreng memang itu daging. Abbagiangi bali bola. Assidekkaki. Iya tu kanja'na ko jeppui, makkeda tu panritata, kanja'na ko engka jeppui amateangnge, namaseki Puang Allah Ta'ala, otomatis kita persiapkan diri kita menuju kematian itu. Itulah Imam Al-Ghazali, Pak. Wih, Masya Allah. Imam Al-Ghazali, bayangkan, Pak, pura napassadia pawaluna, kaing kapanna. Bennengngi weddingngi napawalungi alena sendiri pada saat setelah meninggal, napawalungi tu alena. Kenapa? Najeppui yasengnge amateang, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya ada tanda satu hari sebelum kematian. Oh, siesso mani. Tanda satu hari ini ternyata tabe, iya ko loki celle to malasa, iyana to ampai tu lolota, nappa karo iya sadar, kubaca majero bobbona, iyaro biasa ko nacellengi ki tu mata jolo, teppa dua nakatenni. Oh, ternyata salah satu tanda kematian itu ya ko mapeca ni serre. Alhamdulillah, pura ka natulung Puang Allah Ta'ala, Bunda. Okko ka Bulukumba, Pak, kebetulan ta Bulukumba ka. Tappa kadera sappo we cocok ni nasanna, Ustaz. Engka nakkitu, engka ro kasi sappomu malasa, lo ku gari celengi. Lo katenni ulunna. Kupudangnge, "Eh, anakna, aja musalai mbokmu." Bene, aja musalai. Apa nang? Insya Allah. Iya ko iyaro pura waggurui, pada wita ko lakkaimmu na, ambo'mu na, de'na nadapi assara baja. De'na nadapi assara baja. Masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangaribi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda maneng itu yakko kampongnge, cah, cah, cah. Bahaya tu naseng ya Ustaz. Mancaji sanro kaya wettu. Tersebar si di kampung, kebetulan iyaro kampungku, Pak, mabela, ya ko pole ki Bira, leko kiri si kita ma, Pak, mabela ta. Iya. Yang pernah ke Bira itu, kan matteru-teru kita, ko tu gue, ya apa, leko kiri si kita tama, kampung itu dia, Pak. Perbatasan Kajang Ammatoa. Iya. Makkeda tu ko kampongnge, cah. Najappui toni nanae. Iya, mausu tona. 2 bulan kemudian, Masya Allah, engka si telepon amure, "Assalamualaikum, Nak." Lo ko cellengi amuremu, Nak. Engka ko rumah sakit, makkokkoe. Karena apa? Tanya muka. Wah, maborro. Tanya, Mak. Lettu ka ko rumah sakit. Eh, aja musalai, Mbok. Eh, manittunna appona. Ala ko Korang, Nak, baca-baca ko Korang. Ada wita ko de'na nadapi assara baja. Kamana mi sipulung, appona sipulung manittunna. Abbaca Yasin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangaribi. Wih, de'pa namate. Makkedani ro anakna. De'pa jero naseng. Kada ka. Tajang Isa. Aja mupappisai, bacangi materru Yasin. Nadapi wettunna Isya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'pa juga rasa ditaworang. Lo kecil lagi, de'pa. Karena aja musalaiwi. Iya, iya ko iya tu tanrai, insya Allah. Iya. Sesuai itu pura wagguru, de' nadapi asara baja tajangi. Aja musalai panguju tu moto'mu. Tajangi subuh. Masya Allah. Tajangi subuh, makkada aja musalai, de' nadapi asara baja itu. Masya Allah. Lettu makkokkoe sehatmu. Sehatmu. Masya Allah. Wattunna pertama saya ikhlas, namaseika Puang Allah Ta'ala, memang melo batuka napita Puang Allah Ta'ala. Keduana maborona makkada. Weh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, mesti cedde laddami paddissengeng. Tanda yang saya turunkan tapi belum tentu mati." Nasaba iya tu pamatewe iya, nasaba Puang Allah Ta'ala tania iko ya, apa yang kare, tajangi mangaribi, tajangi isya, tajangi subuh. Alhamdulillah, sehat mopi. Akkada ka, oh, gara-gara surah Yasin itu. Nasaba sipulung appona baca Yasin, iyanatu barakka'na surah Yasin. Nasaba, oh, dito jaji nasaba. Salama sika. Ai, lattu makkokkoe de' nagaga to telepon ka. Nasaba kebetulan ni. Masya Allah. Ayo. Onesti. Aja kita tettong, maitta ka macca sia kata, alaki kadera. Alaki kadera, alaki kadera. Iya, ai, de' nangka kucinampa iya ko matta sia ka tu. Iya, alaki, alaki kadera. Iya. Tamo kira-kira lettu tette 10. Onesti. Itu kata jama. Tamo kira tette 10. Tudang-tudang naki, elo karewa ya. Kalau manre sokko begadang. Masya Allah. Mari. Pada kita ko tersinggung, tersinggung cedde ni punna bolero. Iya, iya, iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi engka tu tanra sebelum engka malakal maut lo cabu nyawata, Bapak Ibu, engka tu tanra napono Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah iya na tanrane Puang Allah Ta'ala napono okui di atanne, wedding ijeppui namasiki Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya ko ijeppui alewe, musti panguji alewe. Iya. Itulah sehingga Nabi Daud alaihi salam, Nabi Daud, kenal Nabi Daud pasti? Nabi Daud. Kenal di mana? Oh, kenal di tahu pasti. Engka to pura kutanai ko cempa mata sia ko cempa makkada kenal Firaun, naseng kenal, naseng melo karewa iya. Ke keluargana Firaun apa? Masya Allah. Engka to pura kutanai, Pak, makkada kenal Abu Bakar As-Siddiq, naseng kenal, naseng makkada, hehehe, sota, Pak Abu mia tu. Iya. Naseng kenal di mana? Makkada kenal di mall, makkada, hehehe, saya punya kenangan di mall, Bunda. Pak Besti, engka kenanganku okko mall e. Tamaka okko mall e, Pak, tiba-tiba mita manaha tabe pasangan suami istri. Wih, napakke bainena, wih, matoani, siaga ni urutan ini. Umurna siaga ni? 70. 73 taung umurna iyaro bapak e. Wih, napakke mopi bainena Pung Aji, buset, setia mopi. Oh, engka mopi ngajiku. Napakke mopi bainena Pung Aji laleng mall e. Tabawa lo mall e, Pung Ajiku tabawa lo mall e. 73 taung umuruna napakke mopi bainena Pung Aji. Loka tanai makkada, Pak Haji, aga resepna sampai setia ki sibawa ibu e makkotu nasab. Apa niga setia makkada, natuli tapakke itu baineta e. Aga resepna nasa, ai. Tania nasa to setia iye. Iya mi nasa kupakke nasaba panna-panna uleng puasa ni makai ga balancana. Tau sekke. Masya Allah. Napakke gamaki Pung Ajikku. Nacammi tu mabbalanca. Masya Allah. Saudara-saudara malebbiku nania tomatoa malebbiku kahadir. Nabi Daud alaihissalam. Iya. Iyaro Nabi Daud pura napudang malakal maut. Malakal maut, aja'na nasiratu essona, aja'na napatappulo essona, aja'na nasiminggu. Tellungesso sebelum melo muala nyawaku malakal maut, lo lalo ko kasi mai pudakka. Makanya malakal maut, iya mega ro parillawammu, nasengnge miro 3 hari sebelum melo mucabu nyawaku malakal maut, lo lalo ko kasi mai pudakka. Makanya malakal maut, iya, oke. Beres ni itu. Labai malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingkani nasaba madalan di wenni. Beberapa puluh tahun kemudian, engka tongangi malakal maut. Aduh. Nangkalinga sammangnge Nabi Daud naseng, "Mati. Tellungesso mani umuru." Lo nabuka pintunna, betul yang hadir adalah malakal maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut, alena Nabi Daud alaihissalam, to massahabat. Jadi, tellungesso mani umuruku parne, makkeda malakal maut. Apa ji? Natambai ka Puang Allah Ta'ala nasedde. Jadi, makkokkoe Nabi Daud melo kaccabu nyawamu. Makkeda malakal maut, ipakanyaki. De kaji pale napura ki sijanci malakal maut. Uleng seja sana jancimmu ko makko tu najillo-jillo siseng malakal maut. To massahabat je. Lemuna nyawamu malakal maut, de kaji pale napura kau pudang, pura ki siwada-wada. 3 hari sebelum melo wala nyawaku loko kasi mai pudang agar saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu. Makkeda malakal maut, emosi ko je itu. Menre je itu, anu bambangmu. Tudangko Nabi Daud. Tudangi Nabi Daud. Ipudangi okko malakal maut. Daud, iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna bilua'mu biasa. Makkokkoe loko tammingi gare ulummu. Oh, mapute. Makkeda ngajiku nasaba pute ni ulu. Loko gare tammingi ulummu Nabi Daud, magani ulummu makkokkoe. Makkeda Nabi Daud, pute ni je malakal maut. Aga naseng malakal maut, pattampako na iya to. Opa. Opa. Oh, tahu ni bapak. Opa. Tapi ternyata Pak, iya ko mapute ni biluae, Pak. Pattampana malakal maut. Tanya, tanya, Pak. Pak Besti. Mapute ni ga biluae. Syukuruki. Ode, Pak. Tapi iya ko mapute ni Bunda tabe he. Pattampana na malakal maut. Ayo namuta sumer, nosse je malakal maut. Iya. Bahkan saya selalu sampaikan begini, Bunda, tabe. Iyaro ko mapute ni biluae Bunda Besti, apalagi umurta umur-umur 45 tahun ni ke atas, biasa saya sampaikan sama bunda-bundaku. Itu karena saya cinta, saya sayang sama bunda-bunda bestiku. Tapi he bunda, pappisau ni rumah joge-joge, iko angka elektu. Iya. Itu gaga kue kapang. Alhamdulillah. Okko mi lappa-lappa ya melo. Itu gaga to lappa-lappa aja kue. Okko mi anu pale he, cora. Ada tu kata cora. Tabe Bunda, saya selalu sampaikan makkeda, tabe tapappisauni majoge-joge iko angka elektu. Aleni appo, iko nappo. Aja na naidi Bunda. Mapai? Icawi ni amatiang. Ustaz, madosa ka jette ko majoge. Tabe he. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, Bunda, haram. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Joge-joge ki ko yolona urane, Pak, Ibu. Tabe he. Dosa lo. Tangkalinga ni tadi. Dosa lo. Jadi, Ustaz, napura ki je maguru menari, Ustaz, melo ki je pitang.